Tudi bena muntu. Nazai wabalengela bakushinga diminu oh, yaye tuli bena muntu. Très bien, comme d'habitude, tukadi basomba tudi mu tshimenga. Mema mwana kanda bilomba Eva Patrick ndonga muya kwetu kwetu kundela nshaba kwa mbanzala Kasai tabala bukalenga mbweba mbweba chabushwa mwana kanda bilomba Eva Patrick mukula manangu mumbuji mai chena nkayanyi to lelu nyinu enza makubakuba mame mimpanyi pantu ngimana nanku makubakuba nuela d'abord mioyo ya disanka numbuki to diabonné ayi partagez ayi. Soyez nombreux parce qu'aujourd'hui nous allons recevoir ntukana mwa kwakidila chikuji cha Kasai. Nudi bachimanya bimpe. Mema cha kumanyina muke lonsu mu camping di nashi. Nudi ku États-Unis, nudi ku Afrique du Sud, nudi miamishila shilangana, nuela mioyo ya disanka mu France. Papa Jean-Claude, merci beaucoup bwa kutufundila. Nanga nanga kutu encourager en tout cas, vous êtes nombreux en tout cas de nous suivre partout à travers le monde. Tudi mu tshimenga mwetu. Nansha mudi bamba ni tunyema. Ah, kunyema. Badi banyema mbama chidi banyemena. Ni badi bajama mbama chidi bajamina. Kibwa chinyi nikala mwa kwakijira chikuji cha mukasai. Mubi bitanyila nunku mumwani bakulenga kwena kutu. Kumbukito, on se retrouve tout juste après. Très bien. Ngano ambidini ni mwakidila chikuji chinena. Nuvu numva mukamota. Champion kamota, champion kamota. Muchimenga cha Mbujimayi. Nanga nanga bana monso bakemek nimbela mioyi. Mama ye mu mujima kote wetu wa parquet nous ibama bimpa ni zone rouge. Ah, nino ela mioyi mia bien sunika nous sangi dibwa nous kana matunga menyi. Déjà tu ni champion kamota mabe. Nikala mwakwa kula kuna chaque quelques miaku baba bikala ba mumanya nibikala mwakuvulukaku. Champion wetu. Wetu papa. Bishimgulu. To ndi bimpa bikole, ndi bimpa bikole. Ndi musanka bwa kuhetana na twasigijila bwa tango jutu yeshoba kumona kujigila kuneba. Yashimema kabiji ndi mweta kabiji sanga jabunyi bwa kumona muji mutu bikila ni muji mumbikila bwa nto tulumbulo kone mutu tulumbulo mu. Bwa bana betu ba yashitanta mila ba yashima ntuka bajimina. Batu mwana kwa yashikubinji mba partir webo wewe. Ndi sanga na bikole mena mena. Twasigijilwa bunyi champion kamota. Baba bikila champion kamota, champion kamota. Tutuke babo ntujaji kaku. Bwaru chikondo achi babunyi mbamanya kamota bakwabo kimba kumanya tu. Eske ngwe wa kamota anyu dimukopie jina ja benda. To mema ki original ki mema Tyson kamota. Ki mema original ka kutu mukwa to mema ki mwina jina janyi ki kamota mwina partout mbamanya Congo mujimba mbamanya Tyson kamota. Mujimai mujimba mbamanya. Bwate bwate tukuitabani ngwe wa bikengela chini bweba wewe. Bon. Babo anyi mema munyi ngakulemu bajanshi distance. Bikala bamwana image yo bari bumbaka mweto muntanta mule. Baba comprendre to nyeyo dwakula. Nyashime mutola tifulu. Ah, baba comprendre même Tyson Kamota. Ah, même. Jina ja Tyson Kamota, champion Kamota, ujimujanga chila hachingani. Bon, jina ja Tyson Kamota à partir wa bilele bya bone bitu twenze bya mana ya vite. Bantu ba confirmer ki même mutu mwata jina to peuple bantu bikuji ba minto. Foso udi we utiliser manko mwambi ja bakweba. We udi Tyson. Bwalo Tyson kacha kimbanji kumutamba tu. Nge foso udi utiliser to we ifokala Tyson. Kibantu kumpa budina ja Tyson. Bidi bitanyila makofi hambidi habantu zabani mbidi habantu bikolo. Ah, achinjenza bo buketo kalaska tuyeto bakola nako. Me musomba chimwe utiliser bintu ambidi ya muntu to chino ngumva bimpoto. Bushwani. Tudi mundonga mu nyakwetu kwetu kundela nshaba kwa mbanzala Kasai tabalai tudi ni bikuji bya mumbuji mai. Nudi numvwa e Tyson e ku États-Unis numvwa ku mais nous promo ibwa nudi bien bikuji binu di mwa kwila ku promouvoir ku jululula. Chikuje chinchenda lumu partout. Champion wedi mwenda lumu bibitana makofi. Ukatumulekela makofi yanyi nibitanyila mana yonso ukatumulekela nyuchi tuwenzi. Bon. Mutangu tulipingeo mudi ditonga dietu kadi ditamba kala dilola ba sponsor ba kala batu ba ngardre to. Tu benze bo bimanyika bya mana yabi. Tukali batangila bana bwa ntulonshi ko bana tulasa. Bari bwa ku developer abo. Kuma no mushindo wa ku kulama bana nabo bikala nchakulu. Ngwena kwamba ni ukamulekela bya mana ya. Ah bon, bya mana ndi mwimanyika chibi. Nzambi ye mwenza ngaso amulola muntu amba into ndi ndohola adversaire contre Tyson Kamota. Meme ndi nsanga bikola bwa nto ndi bwa kweta mushindu wa kuya kana bimba. Ah, wedi musomba ukamubilekela bo bakwatula adversaire, est ce que nyikumbana? Ndi mpeje kabidi moyo wa munda après bantu basanga bikola bwalu tya kwenza entraînement ya shi emoto ndi ngenza matuku makesi tyanana. Bintu andi mbibanjira matuku onswa nyanshi mu ma telefone ndi nabiti nyanshi mu ma appareil tactique technique ayija muho tujya mutukeba kwenza matuku makesi byalugila kaba kabi tusangisha bantu. Uvu mutamba kuikalwe mu dispécialisé mu chinganyi mu makofi anyi mu karate anyi mu judo anyi uvuwe wanu mu chintu chimwe? Bon, même ndi muichira nanga nanga mu mankomo kadi ndi ngeza jeu d'ensemble. Ndi manya bionso miseba judoka sport yonso ndi nenda. Bo bakukebela adversaire nyukumbana? Ntunke bako adversaire awulo mukale nyuma kuta. Ntumbenga adversaire tulo ya miyiki mais ntunke bako bafila ku chintu. Bwana nyuma nshiko Amerika koka bantu bo basokwenza bwanyi babake bakwenza mana yao misheti tumiteka mwa bawo. Bwalu sur place bo kutomba mu danger. Ah, déjà il faut bela musheti mais il faut famille ushalin quelque chose. Pinje ntunke bako nyibikala bateka makota mabombakana. Bwanya shime mujulanga na famille wa muntu ari bakumvwa ndebimba. Champion Kamota. Ngasanki bikole. Uji mumva dernièrement umwe wa kubana benu bakasai mufuma kujenza makofi mwa beni sud africain kampanda nyingakula bwa Ilunga Makabu Junior. Mukulula chilo bwa chinangu ukatu kumweta tawa kumona nheba ni Ilunganyi. Bon, tango di Ilunga Makabu champion mwenze bwalu bwimpa abu tingi jusqu'alors timwanyi kufika Kinshasa bwanyi kumana ndo tome ku telefone tukabayikila. Ku telefone tukabayikila. Est-ce que ye mufano kulo mukulomba mvita udi mwa kulwanga nanya anjo amba ni masha kumenu nenu nga yenu? To nyansheka kuita ba nenda to bwalu shake nenda Makabo vraiment nyawo. Ah, abo mbavye batu balondela me yeye kanye bakita bwa meme yeye tukumbana nenda to. En famille tukeba ku bantu ba ma pays makwabo étranger tuba kubasangisha. Bumujinganyi chilejelu uji ulomba mvita mwabe bwana bo bamba ni sponsor amweki tukeba champion Kamota adversaire wa chikunda wa chikujimulu bumujinganyi peut-être uli mwa kusible en dehors wa jitonga jetu. To mvita kabatu bayekebe muntu katuke bu muntu akulisha imvita to muntu yemke muntu akulisha imvita mwenye ka momona nyinka humba mvita baye bakebela muntu bwanto muntu kampanda udi neba nyimvita jibaji meme ndio tout suite kachimbwa kwamba nyibankebela kampanda kansanto meme mwamba nyibankebela kampanda kansanga nyibianze bunga muhongele nyi kinu ilohele lo kumana na into meme nji mwinje bwanto yonsu ikala bwa kuntumina bwanto alokuka sai kwetu bwa nyashu Kinshasa bon nja munsanga nende mais chimbwa kwamba nyi kampanda kansanga to. Champion Kamota ndi muheta ko occasion kumwana ne kuyikilana ne munjinyikilana ne bemu tuli bumva lumulweba udi kumwenzeba bya bunyi kumbusha bya makofi miseba kudi bana badi munkachi mwa former bana batufila mibelu walumvu mutwilana mukale mukwa bonjour jongambila wa non bavie betu ba mu quartier Kamota donc même mahani mulongo loka ninjilaho mbwa ba champion kampanda wakantela Kamota tout ça ukatumulekele mudimu wa ku encadrer ba jeune anyi uchitutungulukanyi bijibishi bwalu udi mujimina kapchena tumvane champion okaji kwa fitu uchituenza mudimu wa wanyi. To ba jeune ndi nabuti jusqu'alors nje munga tse mwa di stabiliser bana bwanto bikala benda ba kumpala bakwa baka baloka tinyi mu mukasaye mu baka baloka nyi mukongo baka ma de en dehors ndi tinyi pinje wa nyi bingenze bwanto nyikala kunyiminga na ya nyashi me mwamba yinjimine ikala nzambo kutwangata nkatushaja nyi mwetu kamushada nyi mututo mikala konyi bakwa bantu. Pinje bo bana abu bakaji bayabu muji wa kule muji mwa kubambila chini. Bon, bana ndi mbaisha mu courage wa bunyi mbaisha kabe lutulu njitala bwanyi bikala anyi ma Felix Chilombo Tshisekedi balonda chiji wamba kibwate tukuye kumpala. Ndi mbalombela Nzambi wa makanda bunyi bwanyi bikala nyi bukole nyi makanda bunyi mbanteleshe babunyi baji musida bakwa baji mukishasa bakwa baji bajande wor bakaba ya ntante. Bon, ndi mbalombela nyi bukole kuli Nzambi wa mujulu bwanyi to abalama nyi makanda nyi bujutu. Pinje muji ufuma ujitela mfumo wajitunga Felix Tshisekedi message kadi mwa kumwambila we buchilobu cha mwetu munwe mukasayemu parce que mvumwana dernièrement vumwa kijilana kabidi ni mwana nu famille wafu kujambilunga makabu hadi ulo munu anyi paji kwaka message kadi mwa kumwambila bwali bilo bya mwetu kimbimpa bijimina tu mukumanya mumanya bilo bidi munwemu ulimo kumwambila chini muchitanche muye kulonda. Bon, ba message en même comme déjà. Mfumu wa ditunga mwenze bu papa. Papa adi nyi bana benda, il faut amanye mudi bana baladila nyi mudi babikila. Bantu ba bwina badi yeye wamba nyi batangila bana benda. Kabina bamanye susu ya bana ba papa to. Bana badi balala nyi nzala, bakuabu basama kabe bantamanga to. Mais en tant que papa muledi, adi ulala ubika mudinda, udi ujinga bua kumona bana benda bonso bwanyi balala bishi mbabika bishi. Tutu mulombela mu Nzambe makanda bwime amanyi kwetu tetu mufuma kujumbuka dia mwabeu. Mu mwana muvuyi mukushia, mu mwana mudi mulo kukweta. Ela ku meji bua kwetu bwanyi katuleke jitwenga nyi maito yeye kutu bingila uvu batulaye bwanyi to bukalenga bwitanu nyingala nyi mwaneno nyi wa mukasai. Kadi nye yewu tulekela kasai jibeji katuinjilo ya kuendela katuicha kuja katu midimu ya kwenza. Atuvujira ko matanda midimu bana bonso benze midimu tulasa bana mbalonga mebanga mushindo wako kwenza midimu. Muntu mujikija tulasa tonso ma licencié muntu ka usamai. Muntu ka usamai usantuku shamakala bon jibeji nji sanga ja bwimbo ni kala papa bwa kutulonda Felix Tshilombo Tshisekedi mwana wa ntambo ka ja Chibukondo ela ko kumeji kwabu ela kumeji kwabu akaja ko kwabu ni bikala emuteka bwanyi balongolola kwabu ikalu batana kujiba ni kujiba bwanyi to balongolola babunyi badi bamulonda hanyuma babunyi ba kwetu kwinda bote basongola kimbenze bwala shumoto il faut bwalu bwenzekana shimujisu jendenga yende mu mujivuila nga yende mu jimulombela Nzambi ni makanda bunyi biji mubiye kumba yeya bokalekela pouvoir amuikala chiko ja Nzambi mwangata abola mumbo shabola bwakala yenyi bola a diriger bola babo tutetu ebu a diriger Congo mujim mulai wendu bomulaya kachakala kala muja kula je mumva wateji malwa bunyi ajale Jean Kasai nkafu c'est moi pinje hal jutanda kweba mu Kasai ya mukafu wa tusa menshika ya tuela kumutu mwebamu bomuji mu chikondo chitwa kulechi chipepela chikwabu nchipinga nunuka chambula bana bonso bakasai badi batano katanga badi batano kuchinsansa chipela jinda njilolo udi mwakwamba chinyu mwakwamba bani chinyu mwakubambila nanga nanga chini bon bwalu bunyi mwana buji chele chichulo changwisha bana bonso enda mumboka munemu problème moja wanyi miba wetu vumwabeo miba ye mwikalana mwimana kana mvu mwimana kanamu bantu bonso akabe bakumbuka mukasa yemu kuya mande wori mulibenda bayamuto bo bajula miba mwimana kana mvu mwimana kana ndimanye bantu bonso nyibalukila munemu nyibalukile bonso babaye mantanta nyibalukile chichikengesha bantu bakwenda kuya ma distance aje mbunyi bwa mijumene ya kwenze nyi miba meno vukoku formire koko kasai mufu sasi moju koko kino kubwa peuple kasai to ujuku bwa bantu bagwena bavu banga tanga engagement sasi mabo mais tukabalomba Nzambe wanto mukaji mwana wa ntambo mwana ta pouvoir nya récupérer sasi manyi miba bionso abi travailler ye nya tubwesha kabenye ma société makwa banto ma mahami ya banto bantu bikala bakanka mana mbujuma ya temenda temo bu province mikwa bionso yi. Très bien. Bamwena ntana njibalonda tuli bakidila Tshilobo tshikola tshinene tshia mukasai mu Mbuji-Mayi badi bamanya kamota buloba bujima badi mungatshi mua ditulonda. Twela mioyo ya madilu kudi mwanetu John Kabeya muketa wa Shaddai muntu wa kachakacha. Udi muikala mulo kudila papa nkunu ku Mbuji-Mayi tumwela mioyo ya madilu en tout cas Nzambi atamba kusamba famille mujima hamwani mukulumpa Kalambai wanyi meme Mike Kalambai tukwele bamoy majilwa mama mkwata bonso Majabu talent équipe mujima Majabu en tout cas toi c'est dit bois bonso badi batulonda nous bateleja champion mubula mbucham nyumanye ni mvumunu nwenzela plaisir bilondeshe nutu bando mbaka bidi mubita bunyi katu tumona kamota katu nyeyeo champion tukadi bato kundekelu wandonga mwetu wakwetu kundela nashaba kwa mbanzala wafumi kujamba malumu wabe amushinga mukolo jija ndekelu jumwa kwambila ba bonso babikala batulonda buloba bujima njikai bon jija ndekelu jinji bakwambila bana betu bonso batulonda bula bujima ni Congo na Congo tutwai Felix Tshilombo Tshisekedi nyama kumikolo tumutwai mpanda katwite buji muntu wachana na tubwelela muna lukuna hanye metu to tukala hanye menda yeya kulibwa kutwenza bwana tukala nyi makande tinyi badi balwanyi metwa bikala bakangamana tukala bonso mujija Felix Tshilombo Tshisekedi twamine sponsor mumwe kama kofi aja malu wonso makumbana mayela echi nchamwa echi nchamwa bon chintu achimana yanyi vraiment twasengila bwanteba yenu mwana kanda bilomba Eva Patrick akiumika na mukula mananku no shala bimpa biakana nyituka mwakwetana mundonga mwetu minga lilonda bye. Tuli bena muntu. Nzambi wa balengela bakushinja diminu, oh yaye, tuli bena muntu.